Manibuye ke ndigqibezela. Part 2 wokunoyikisa. Drang, da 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 da. I-horror movie. So ndithi ke sendizibalisile ezinye ne. Zininzi wena i-incidents, zininzi. But I'm just picking a few, uyabo. Because akufuneka sithethe yonke into kaloku. Uyaunderstanda ke. Sayalwa kaloku kwathiwa igqirha linemfihlo. But in the name of ukufaka isikolo uba zoyikeni izinto. Ndithi ke this one time nomsebenzi wenguqulo eRhini. Umsebenzi wami wokuqala ukuguqula sendiphilisiwe, meaning sendigodusiwe. Bendikade ndisebenza mhlawumbi ndingoligcana, you-understand? Senza yonke into but ke ngoku ndiphilisiwe. Ukhona mahluko ke ukuba ligqirha eliphilisiweyo negqirha elingekaphiliswa, you-understand? So ndiyoguqula ke eRhini. Kwakuko, I think ko Elman, kwi-colored area kodwa. Is it L na? Ewe. Efingo village. Ngamaleta kodwa ngama-colored. Kodwa ke bangamaleta kulo mzi, ayinamsebenzi kuba ngobani ifamily. But anyway, umhla umsebenzi wakhona uyavuma. Ndikhatshwe ligqirha lam ke, utata ukwalo. Uzondisapota ke obviously ke kuze ke namanye amagqirha ke aseRhini. Omama uMagaba wayekhona uba ndiyakhumbula. Mama uNoqala namanye ke amagqirha ke asekhaya, ndingatsho nabahlekazi bam ke. So inguqulo, uyabo, anqabile kamangethe eRhini xa sinothetha into zenyani. So xa useRhini it's either usebenzise inxuba okanye i-Bokrans, uyabo, ufitshe ingethela khona lithe nca apha emzini omkhulu, uyabo. So sibubhekela ke emzini omkhulu apho sizawusebenzela khona, uyaunderstand, ibhokhwe le siguqula ngayo. Uba unolandela iividiyo zam umamele inguqula uba ndiyenza kanjani. Ndiba incamazane ewela engetheni, le ndithi ndiguqula ngayo ke abantu belikhaya, ndiyabahlambulula njalo njalo. Babhubhe abanye bengavani, yonke laa nto leyana siyabadibanisa before ke ngoku ndibe kanti ndiyobangenisa ngenye incamazane ekhayeni, ndibazinzise ngenkomo. So sikule process ke ngoku yoba uzawuguqulwa. Sifike ke ngoku ngenxa yemeko ke, yabo, sifika sekumnyama apha eNxuba. Xa sifika zimisa imoto, kumiswe intente, intoni. Kuba ke sekumnyama, utata athi nonkonkwezi mntanam, ngathi ngesikhawuleza, you-understand. Ayilo xesha eli losondela, but ke ngelishwa asizukwazi uqala umsebenzi singasondelanga. Sinkqonkqoze, sibike icimbi, you-understand, sicele namanzi. Itriki ke indlela yongena phayana, ngelinye ixesha xa kunethile uba yabona amaxhaphozi, it's like wetland basically. So kufuneka ube kanti soyiqhelile, uyaunderstand. So silandelane ke kobo bumnyama ke benguphinyiphinyi. Obviously kubekho abashiyekileyo, abahlekazi abanintsi ke abangekabi naso isizathu somzi omkhulu, kuthiwe mabashiyeke, sihambe ke thina ke. There's something, yazi xa unegqirha lakho ecam kwakho uyaphola ingqondo, ungabi nalo novalo. Njengoba kumnyama kusebusuku nje, I don't want to lie, akho kwanto endiyoyikayo because ubawo ulapha. Hayi ke siyahamba ke sifike ke phaa. Hayi ke
kuxoxwe. Ndicela into yoba mna ndiqwalase ngqwayi ndimndedwa nalo. There's a searchlight. Yes, searchlight. But it's coming from the water. Iphume emanzini phakathi. Ndiyayazi ke izawuba ngathi ndifuna uzenza dangerous. But this is my story and I'm sticking to it. Ndikubalela abantu ababekhona phayana. Uyeva? Umama uMagaba anawuze ndixoke ngomntu omkhulu wayekhona. Uba ukhwalo wayekhona. Bekhona ke nabanye oomam kwayi. Sasibanintsi. Yeva? I-searchlight as in ilight ingathi yasikhangela. You understand? Itotshi njengoba kumnyama nje iqale kule kona. Oqala ithi iphinde uyayiva ke ngoku iphinde ilayite apha emanzini kuthi qhash bengathi kusemini. Uyeva? Ndikuxelela into yoba mna isuka phakathi emanzini. Uyayiva? Ndikuxelela into yoba ubawo ubhizi uphehla lebhekile sicele amanzi mos. So le bhekile silawo sayiphehla apha phambi koba sihambe nayo siyoyisebenzisa le kulaa ncamazana iphaa kwelangete siselapho okwangoku. And ke ngoku isazawuqalwa le bhekile njengoba sekukho isibane nje. Heyi ndinqonda uba heyi ingathi le ndoda ayiboniswa nto nje yona. Hayi babe kubhekela ke abanye abantu ba heyi uba ziyashuba mazishube noko umgamanyana. Mna ke ngoku ndim igqirha elidingiweyo. Nankubawo uguqile uphehla lebhekile nam ndiguqile. Andikabi namadolo ke ngeli hlobo ndinamadolo. Andikwazi uguqa ngoku andifuna uxoka. Ndiyanaba mna xa ndibetha ibhekile. Judge me if you want to. But ke ingqinamba ifayile neefolder azifani bethu nani. Ndiguqile cam kwegqirha lam. Uyava? Nanqula uyathandaza ubawo. Heyi and akangxamanga ndiqonda uba Thixo isibindi esingakalo tata yintoni nabawo. Yintoni le nto ingagqitywayo. Besinobuya sigqibezele ekuseni mani xa kukhanya kacaca uba inkulu le nto kufuneka siyixoxile. Uyeva? Ndinekhaya eli libhekele sishiyeke soyithuna lo bawo ndiqonda uba Thixo kungaphumi into apha. Qoma i-searchlight inoba uyayibona ingqondo ibe ngathi ithwetyulwe ngquma. Inoba ngamapolisa omlambo mhlawumbi. Inoba ke ngoku siyawonishwa ngolu hlobo into yoba yeyi move. Qoma ngase nditsho kuba into yoba tata I think it's time to leave now. But ipholile le yasobe sentanga. Ugqiba kwakubetha laa bhekile usathi kum nonkokwezi xoxela ityala nguyigqwetha apha. Hawu bawo wam ndisezawuthetha na ndikuxelela into yoba kwafuneka ndiyizame ivoyisi yam uba ingavakali uba yabona ingagevezeli kuvakala into yoba ndiligwala. Ndayizama ivoyisi ndaxoxa futhi nje udulibale xa uqonda uba hayi nyembelekile igwala kulonina ngoku. And ubawo umila kangxamanga simile apha sobabini ndixoxa nje umane ecamagusha. Abanye ocamagusha bavela kude. Ndixelele mna ndakhawuleza ndaboleka indlela. Uyeva? Mane ligwala zona ligwala kakade. Kuthiwa better safe than sorry. Ndizama ukuthi ayondawo yodlala ke leya camagwini bethu nani. Ne-meet and greet tomorrow at 50 on Gooks. I'm being hosted by ubhuti Sindile Kama. Bhuti ikhaya lakhe ngwasemqanduli. Kuye on host ayo. I have a few guests. Abanye sebeconfirmile ke bethu nani. I'm looking forward to the event. It's just a chilled meet and greet session. Get to know me. Ask me anything you want to over meat and drinks. Ayikwenye into. Camagwini bethu nana. Good night futhi.